kos posibel pa mantené e bon standing di IMSAN den nos komunidat. E ta un di e tareanan grandi ku boso tin, pasobra boso ta e promé kara ku hende ta wak ora tin algu grave ku ta pasa. I p'esei mi ta hopi orguyoso ku ta un tim asina hóben. Pa mi, loke mi ta kòrda esaki ta e promé biaha di e grupo ta asina hóben. I men ku nos ta spera di probechá di boso pa hopi hopi aña ainda. E ta un investment in the future. I esei ta algu ku nos semper ta pruba di yega na IMSA. No ta pa awe, no ta pa mañan, pero ta pa hopi tempu. Boso tur tin e uniform nobo bistí. Mi kier a gradisí di kinan un ratu spesial nos hefe di Economische Zaken den nos departamento di head, esei ta e no ta gusta ku mi ta bai hasié, pero mi ta hasié tòg. Masha danki Rose, masha danki Ana Noralpa tambe pa tur e extra oranan ku bos a pone pa sorteer i registrá i zorg ku tur kos a yega na ora pa por duna nos hendenan e oportunidat aki pa mustra riba e dia di fiesta di awe kon nos kier kuida nos personal. I mi ta hopi gradisí ku mi ta wak ku tambe señora Olga Rodriguez a drenta di AZV i nos ta bisa di nos parti un biaha mas públikamente masha danki pa tur bo sosten pasobra sin e finansiamentu, mi ta wak señor Rossini tambe, masha masha danki ku boso t'ei, esaki ta ègt un gran honor pa nos. Liberato, masha danki ku bo a sostené tur bo kandidatonan durante e temporada largu aki, bo ta bai haya Kisas awor ku e otro shofernan ta por hala un tiki mas rosea dor ku nos sa kon duro e resto di e ekipo mester a traha tanten ku e grupo aki no tabata kla. Nan ta kla pa reenforsá nos departamento i nos ta spera ku tur di boso logra di gosa hopi tempu di e famia di IMSA.